الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة لحضرة النبي سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين. وسمى إلى روح سيدنا المحجر إلى الله الإمام محمد بن عيسى سيدنا الفخر المقدم محمد بن علي بعله ورسولهم وفروعهم وذرقوق هذه أجمعين. وسمى إلى روح سلطان الملا وإمام العون وغوث الأكابر شمس السمو اسمه النبوة سلال بالله الحبيب عبد الله بن أبي بكر الأكبر. وسمى إلى روح الخليفة خير الأنام الأنصر الكامل المسلم الواسع العارف بالله الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبسي والدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين. وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. صل وسلم وبارك عليه وعلى يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. صل وسلم وبارك عليه وعلى يا من يخطب مصاله يقظة ومنام صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى يا رب صل على محمد أشرف بدر في الكون أشرف. يا رب صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا رب صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصدق. يا رب صل على محمد أهل الورى منطقا وأسلام. يا رب صل على محمد أفضل من للتقى تحقا. يا رب صل على محمد أفضل من بالتقى تحقا. يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا رب صل على محمد
الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوض يا ربي صل على محمد واصلح وسهل ما قد تعوض يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مولى يا ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مولى يا رب صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلى يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشى يا ربي صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشى يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توثى يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي توسى يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك زين الأنبياء السلام عليك
وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط بالوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعظم شانه خلق الخلق لحكمة وطوى عليها علما وبسط لكم من فائد المنة ما جرت به في أقداره الكسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بملك هذا العبد المحبوب فانتشرت آشاء شرفه في عوالم الشهادة والغيوب صلى الله عليه. فما جل هذا
وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإرفان صورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فجعل بوجودها أكناف الوجود وبرزت برد العوالم بدراس ذكره. اللهم صل وسلم على صلاة وسلم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعاد لي حرام ولا تعضلوني فعاد لي حرام. أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعاد لي حرام ولا تعضلوني فعاد لي حرام. تعلم بكايا ونوح يا حمام. تعلم بكايا ونوح يا حمام وخذ عن شجوني ضروس الورام. خذ عن شجوني ضروس الورام. دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعاد لي حرام ولا تعضلوني فعاد لي حرام. تعلم بكايا ونوح يا حمام. تعلم بكايا ونوح يا حمام. سكرت بخمر الهوى والغرام. سكرت بخمر الهوى والغرام. دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعاد لي حرام ولا تعضلوني فعاد لي حرام. وما كان مثلي معنى مظنى. وما كان مثلي معنى مظنى. بحب النبي لماذا يلام. بحب النبي لماذا يلام.
اكرموني بحبك رموني يا قرة عيوني عليك السلام يا قرة عيوني عليك السلام دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعادني حرام ولا تعضلوني وعادني حرام وآني لنحو المدينة هام فؤادي لنحو المدينة هام وقلبي تولى بخير الأنام وقلبي تولى بخير الأنام دعوني أناجي حبيبي ولا تعضلوني فعادني حرام ولا تعذروني فعادني حرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تنزل الحق في عالم قدسه الواسع تزل ينقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنهثر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا لقلب سرور قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا جلم من شرف الوجود بنور ومر الكون بهجة وجمالا قد ترقى في الحسن على مقامي وتنافي مجدي وتعالى لقضته العيون فيما اجتلت بشرا كاملا يزيل الضلال وهو من فوق علم ما قد رأت رفعة في شؤوني وكمالا فسبحان الذي أبرز من عبرة الامتنان ما يعجز عن
وصف اللسان ويظهر بتأكل معاني الجنان انتشر منه في عالم البطون والظهور ما ملأ الوجود الخلق نور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آيات بالذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم إن في الجنة نهرا من لبن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله إن في الجنة نهرا من لبن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله يا رسول قد حبه فضلا ومن الله الله دل علينا بتجلي نرتجي منك المنن الله الله جد علينا بتجلي نرتجي منك المنن الله الله إلا في الجنة نهرا من لبن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله جد شوقا وغراما في هوى قلبي حسن الله الله رجيا منه ابتساما من له روح سما الله الله رجيا منه ابتساما من له روح سما الله الله إن في الجنة نهرا من لبن الله لعلي وحسين وحسن الله الله لعلي وحسين وحسن الله الله من فؤادي وحبيبي قلبي وأن الله الله غير حزيني يبكي آفا وعن الله الله ورأت غير الحبيب يبكي آلفا وعن الله الله إلا في الجنة نهرا من لبن
عليه سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه وافد الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند ولي أمة تعنيزا لجنابها المسؤول ومشرقة لها في هذا السباق الممدود فهذا ربي ذو فيك الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه فهذا الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فلك سبق الكمال من النور يموت وبرز الحامد المحمود مذيع لله بالعظيم والسرور صلى الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي السلام عليك يا رسول السلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك شرق الكون وبديع عجب وجود المصطفى ولأهل الكون أنصت والسرور تجازى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أضرب يمنى المثاني فأزار اليوم نغارات والزبيب بجمال فوق الحسن تبارك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتي أعضاء جمال البرد مؤكد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله وصلاة الله يتغشى أشرف رسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجلى صلى الله على محمد مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا صلى الله على محمد مرحبا يا ربي صل وسلم مرحبا وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه. ولقد اتصف صلى الله عليه وآله وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المستوي على المعنى الجاد. إذا دعاه المسكين أجابه إجابة معجلة. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو نبينا صلى الله عليه وآله وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن سين الوجود. أجملت في وصف الحبيب وسعنه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم الصحاب عناني. وقد انبسط الكلام في تدوين ما أفاده العلم من وقع مولد النبي الكريم وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته وبذلك يسن ختم كما يسن التقديم فعليه أفضل الصلاة والتسليم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه بسر النبي وعلى النبي وبسر سورة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين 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 بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة ترزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين وتكتبنا في ديوان العلماء المتعلمين العاملين الفائزين بعلم اليقين وعين اليقين وحق اليقين وتلحقنا به بالسلف العلويين وتمدنا بما تمدهم في كل وقت وحين محض فضلك يا رب العالمين ولما نظم الفكر من دراي الأوصاف المحبة قودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يجعل سعيي فيه مشكورا وفعلي فيه محمودا ويكتب عملي في الأقمال مقبولة وتوجهي في التوجهات الخالصة والصلات الموصولة اللهم يا من إليه تتوجه الآمال فتعود الظافرة وعلى باب عزة تحت الرحال فتغشاها منه البيضات الغامرة نتوجه إليك بأسرف وسيل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق من سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وحفيظ سرك وحامل راية دعوتك الشاملة الأب الأكبر المهبول لك والمخصص بالشرف الأبخار في كل مواطن قرب ومظهر قاسم أمدادك في عبادك وساك كرسي رشادك لأهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين الأب المخبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل حضرة اقترابه من أحبابه اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تلاحظنا في حركتنا وسكنتنا بعين عنايتك وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك واصل وقايتك وأن تبلغنا من شرف القرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتتقبل منا ما تحركنا فيه من نياتنا وأعمالنا وتجعلنا بحضرة هذا الحبيب من الحاضرين وفي طرائق اتباعه من السالكين ولحقك وحقه من المؤدين ولأهدك من الحافظين اللهم إن لنا طمعا في رحمتك الخاصة فلا تحرمنا وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفين أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران أن تقابل المذنب منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بما سعى والمؤمن بما أمن
نعمل وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب وواسره ووله وظاهره وعم ببركته وشريف وجحاته أولادنا ووالدينا وأهل قطرنا ووادينا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وأدم راية الدين القويم بجميع الأوطان المنشورة ومعالم الإسلام والإيمان بأهلها معمورة مانا وصورة واكشف اللهم كربة المكروبين واغفر دين المدين واغفر للمذنبين تقبل توبة التائبين وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين واغفر سر المعتدين والظالمين وابسط العدل بولاة الحق في جميع النواحي والأقطار وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالإسراسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالإسراسين من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالحس الحسين من جميع البلايا وبالحس المكين من الذنوب والخطايا وادمنا في الأعمال بطاعتك والصدق بخدمتك قائمين وإذا توفتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيد المرسلين. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا من أرسل الله رحمة للعالمين. ورضي الله تبارك عن سادتنا أصحاب رسول الله أجمعين. تقبل الله منكم. الفاتحة لحضرة النبي سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وأهل البيت أجمعين ولجميع المسلمين والمسلمات والسلام المسلمين لهذا الكتاب حسن الرحمن المرزوقي. سل الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي جعل الإسلام وبنعمته وجعلنا من أمة سيد المرسلين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. وقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم: رأيت ليلة المعراج نهران معه أحلى من العسل وأبيض من المسك وأبرد من الثلج. فقلت لجبريل: لمن هذا يا جبريل؟ فقال:
liman shalla 'alaika fi Rajab. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyul karim wa nahnu dzalika minasyahidin wasyakirin. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita masih diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala di bulan, salah satu bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu bulan Rajab. Rajab sahrullah. Kata Rasulullah, Rajab itu bulannya Allah. Wa Sa'ban sahri, dan Sa'ban itu bulanku, kata Rasulullah. Wa Ramadan sahri ummati, dan Ramadan itu bulannya umatku. Mudah-mudahan di bulan Rajab ini kita banyak istighfar, kita berusaha membersihkan diri kita sehingga memasuki di bulan Sa'ban kita dalam kondisi bersih. Lalu masuk dalam bulan Ramadan, kita laksanakan kesucian. Keluar dari Ramadan laksana bayi yang baru dilahirkan. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di bulan Rajab ini ada satu peristiwa penting, yaitu peristiwa Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Maulid Simtud Durar, Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsi, beliau menyebutkan wa minasyaraf allazi takhsallahu bihi wa minasyaraf allazi ikhtassallahu bihi asyrafar rasul, dan setengah daripada kemuliaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dikhususkan bagi Rasulullah, yaitu daripada rasul-rasul yang lain, mi'rajuhu ila hadratillahil barril usul, yaitu dimi'rajkannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu kemuliaan yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah Allah berikan mi'raj kepada nabi-nabi yang lain. Tidak pernah Allah undang nabi yang lain untuk ketemu dengan Allah. Tapi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam diundang oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu dengan diperjalankannya di malam Mi'raj. Perjalanan Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ke Sidratul, naik ke langit ke-7 sampai ke Sidratul Mustawa, Sidratul Muntaha sampai ke Mustawa, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Musa ketika beliau meminta kepada Allah, beliau minta khusus kepada Allah Subhanahu wa taala. Walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, manakala sampai Nabi Musa ke tempat yang kami tentukan, tempat khalwatnya, tempat munajatnya Nabi Musa alaihissalam. Wa kallamahu rabbuh, dan dia meminta, dia berbicara kepada Allah. Karena keutamaan Nabi Musa, dia bisa bercakap-cakap dengan Allah, dia bisa bicara. Itu sebabnya Nabi Musa digelar dengan kalimullah, kalamnya Allah, bisa berkisahan dengan Allah. Nyaman, kita bisa juga. Tapi dengan mi'raj, salat itu bagian dari percakapan hamba dengan penciptanya. Dia meminta kepada Allah, Rabbi arini anzur ilaika, ya Allah, ya Tuhanku, berikan aku kesempatan untuk bisa melihat Engkau. Ini diminta Nabi Musa. Lalu kata Allah, qala lan tarani, tidak bisa ya Musa, engkau tidak bisa melihat aku. Tapi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, pimpinan para nabi, junjungan kita yang syafaatnya nanti di hari kiamat kita harapkan, beliau tidak pernah meminta kepada Allah, tapi Allah undang beliau, dipanggil beliau, diperjalankan di malam Isra, kemuliaan Rasulullah. Nabi Musa meminta, qala lan tarani ya Musa, qala lan tarani walakin anzur ilal jabali fa in istaqarra makanahu fasawfa yarani. Ya Musa, engkau tidak bisa melihat aku, tapi engkau lihatlah gunung itu. Andai kata gunung itu tetap nanti pada posisinya, tidak hancur dia, tidak berubah dia, fasawfa yarani, maka engkau bisa melihat aku, kelak engkau bisa melihat aku. Falamma tajalla rabbuh, manakala nampak Allah pada gunung bertajalli, baru nurnya yang keluar, baru tanda-tandanya. Sebelah sana mau hujan, di sini ada tanda dingin sudah.
angin dari utara, maka sebelah timur akan terasa dingin anginnya. Artinya di sana mau hujan. Baru tandanya, belum zatnya, baru nurnya. Sudah hancur itu gunung. Lalu Rasulullah menghadap kepada Allah sampai ke hadirat Allah, tidak hancur, gunung hancur. Begitu Allah tajalli hancur itu gunung, maka pingsan Nabi Musa alaihissalam. Baru melihat nurnya. Bagaimana dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Itu sebabnya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita, menerima perintah salat 50 waktu. Turun beliau sampai ke langit ke-6, ketemu Nabi Musa alaihissalam. Kata Nabi Musa, apa yang kau dapatkan? Aku mendapat perintah dari Allah untuk salat 50 waktu. Kata Nabi Musa, umatmu tidak sanggup, umatmu kecil-kecil, naik lagi kamu ke atas. Naiklah dari Rasulullah, meminta lagi keringanan kepada Allah. Turun lagi ke bawah, dapatkah engkau keringatan? Dapat 45 waktu. Umatmu tidak sanggup, naik lagi ke atas. Terus seperti itu sampai sholat 5 waktu. Lalu ketika sampai sholat 5 waktu, Nabi Musa meminta lagi, apa yang engkau dapatkan? Aku dapat perintah sholat 5 waktu, coba engkau naik lagi. Kata Rasulullah, aku malu sudah. Tapi sebenarnya yang diminta Nabi Musa bukan itu. Nabi Musa senang ketika memandang wajah Rasulullah. Yang Nabi Musa gembira, bahagia ketika memandang wajah Rasulullah yang ketemu dengan Allah. Itu yang dipandang Nabi Musa. Bukan masalah tawarannya, tapi karena bertemu dengan orang yang pernah ketemu dengan Allah Subhanahu wa taala, yang menyebabkan Nabi Musa gembira, senang, bahagia. Senang Nabi Musa melihat, memandang. Coba sampean begitu terima gaji atau naik pangkat, dipanggil bos, kamu pangkatmu sudah naik sekian, kamu bisa pegang perusahaan ini, kamu sendirian aja. Begitu keluar, orang melihat, orang bisa lihat, ini habis pasti gembira orang nih. Tapi beda dengan wajah yang habis dimarahi bos. Keluar pasti sudah lain ceritanya. Begitupun ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertemu dengan Allah, gembira, tampak kegembiraan, nurnya Allah itu melekat pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dipandang oleh Nabi Musa alaihissalam, yang menyebabkan dia senang. Coba naik lagi. Tapi kata Rasulullah, aku malu pada Allah Subhanahu wa taala. Itu hikmahnya ketika Nabi Musa memerintahkan untuk melihat itu. Tapi jangan sampai mikir ketemu dengan Allah bicara berduaan. Hati-hati Pak, tauhid. Allah itu tidak bisa dibayang-bayangkan. Betul, nanti ketemu ada tempatnya. Kalau Rasulullah ketemu Allah di sana, berarti Allah bertempat di sana. Maha suci Allah dari memiliki tempat. Allah yang jadikan tempat. Kalau misalnya Rasulullah ketemu di sana bercakap berdua-berdua, itu dalam otak kita. Tidak seperti itu. Maka kalimat di dalam surah Al-Isra, kalimatnya Subhanalladzi, Maha suci Allah, artinya jauh dari pikiran kita. Lalu apa yang di sana? Sekarang saya ambil analogi, tapi Maha suci Allah dari sifat bermisal. Karena Allah itu laisa kamitslihi syai'un, tapi mendekatkan pemahaman. Kalau di sana, kalau begitu bagaimana? Saya dekatkan pemahamannya, tapi bukan seperti itu. Sampean, ini YouTube. Ketika orang di Samarinda atau orang di Jawa nonton di YouTube atau video call, sekarang enak, ada video call. Saya video call dengan anak saya. Halo, apa kabar? Yang jadi pertanyaan, apakah anak saya ada di dalam HP? Kan tidak seperti itu. Apakah anak saya ini ada di dalam HP-nya? Kan tidak ada, anak saya di Samarinda. Begitupun ini mendekatkan paham supaya kita tidak berpaham Allah bertempat di aras. Karena Allah Maha Suci Allah dari memiliki tempat. Itu tauhidnya seperti itu. Jadi jangan sampai juga bayangkan berdua-duaan berkisahan. Nauzubillahi min dzalik. Jauhkan dari sifat seperti itu. Karena jangan ada dalam tauhid kita ainallah kaifallah. Di mana Allah, bagaimana Allah. Itu dijauhkan. Jauhkan aja pemikiran seperti itu. Jadi seperti itu mudahnya kita nonton Abdul Somad di televisi. Apakah Abdul Somadnya di televisi atau di Jakarta?
Abdul Somadnya di. Kalau sampean katakan tidak ada Abdul Somad di dalam TV, nyatanya ada. Siapa yang bilang tidak ada? Ketika kita nonton televisi Abdul Somad ceramah, lalu kita katakan tidak ada Abdul Somad di dalam TV, nyatanya ada. Tapi ketika dibongkar TV-nya, tidak ada Abdul Somadnya. Nah, seperti itulah, memudahkan paham. Tapi Maha Suci Allah dari sifat bermisal, itu memudahkan paham aja. Paham Pak? Karena ini tauhid. Itu sebabnya kalimat Isra Mi'raj dimulai dengan Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram. Maha Suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Nah, bagaimana Allah menjalankan hambanya itu urusan Allah lagi. Menurut riwayat belum sempat dingin tempat tidurnya, Rasulullah sudah kembali. Masih hangat. Coba sampean bangkit dari duduk atau tidur ke kamar kecil, buang air besar, masuk ke dalam pegang bantalnya, dingin sudah. Bagaimana? Logika kita kan tidak nyambung. Itu sebabnya ketika Rasulullah ditanya seorang kafir Quraisy, benarkah engkau ya Muhammad telah menyampaikan bahwa mengatakan bahwa engkau sudah melakukan perjalanan dari Mekah ke Palestina, dari Palestina naik ke langit ke-7 sampai ke Sidratul Muntaha sampai ke Mustawa, kemudian engkau kembali sebelum waktu subuh. Kata Rasulullah, benar. Coba engkau angkat kakimu satu. Maka diangkat oleh Rasulullah kakinya satu. Coba angkat yang satunya lagi. Ya tidak bisa, kata Rasulullah. Lalu kata orang, bagaimana engkau bisa berkata seperti itu? Lalu kata Rasulullah, coba engkau tanya kepada Ali. Disuruh Sayyidina Ali, dia berangkat mendatangi Ali. Lalu dia cari Sayyidina Ali, dia tanya, ya Ali, temanmu menyuruh aku bertanya kepadamu. Maksudnya Rasulullah, apa yang kau tanyakan? Kata Ali, temanmu mengatakan bahwasannya tadi malam dia dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke langit ke-7, kembali sebelum waktu subuh. Bagaimana jawabanmu? Sayyidina Ali tidak banyak tanyanya, dia ambilkan pedang, dia cabut, dia potong leher orang itu. Selesailah, sudah. Jadi sahabat yang lain tanya, ya Ali, engkau disuruh menjawab pertanyaan itu, tapi kenapa engkau bunuh? Kata Ali, Rasulullah sudah menjelaskan bahwasannya dia melakukan Mi'raj, melakukan Isra dan Mi'raj. Dia tidak percaya. Saya yang bukan pelaku Mi'raj, dia tanya, ya lebih tidak percaya dia. Satu-satunya obatnya pedang. Kan seperti itu. Ali itu cerdas Pak, dia bisa tanggap kenapa Rasulullah menyuruh dia menyelesaikan. Selesailah. Karena Rasulullah yang melakukan Mi'rajnya. Sayyidina Ali ditanya, ya Sayyidina Ali, bukan saya yang berangkat, saya tidak tahu. Kalau disuruh tanya ke saya, berarti ini bukan urusannya. Pedang. Selesai. Maka itu Mi'raj harus dengan keyakinan, iman. Iman dulu baru sampean mau teliti. Baru mau teliti dulu. Orang tanam padi 6 bulan baru tumbuh. Orang sebelum zaman Nabi, sesudah di zaman Rasulullah, orang tidak percaya tanam padi 3 bulan. Sekarang ada yang 22 bulan tumbuh padi, tidak percaya orang dulu. Tapi orang dulu sudah percaya bahwasanya ada yang menanam pagi, sore panen. Mereka sudah iman dengan Mi'raj. Mereka imani dulu, setelah itu baru mereka teliti benar enggak nih. Tapi iman dulu sudah melekat, membenarkan apa yang difirmankan oleh, yang dihadiskan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Itu perbedaannya. Orang dulu beriman dulu, baru kalau kita ndak teliti dulu, ujung-ujungnya ndak ketemu. Jadi kenapa harus seperti itu? Benar, kita harus beragama dengan logika. Kenapa harus beriman? Dengan ucapan seperti itu, yang nyampaikan yang kita percayai, yang nyampaikan itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, orang yang tidak pernah berbohong. Itulah yang kita pegang dulu. Setelah dia mengucapkan kalimat seperti ini, imani, karena itu pasti kebenaran. Itu perbedaannya. Kita teliti ucapannya, itu perbedaannya. Maka perlu Mi'raj itu
iman. Maka beruntung kita orang yang percaya dengan Isra wal Mi'raj. Rusak keimanan kita ketika kita tidak mengimani Isra wal Mi'raj. Satu, Isra wal Mi'raj tidak kita imani, maka seluruh iman kita akan rusak. Maka itu sebabnya Sayyidina Abu Bakar menjadi orang yang paling beruntung. Kenapa dia menjadi orang yang paling beruntung? Karena beliau orang yang paling pertama membenarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika sampai berita kepada Sayyidina Abu Bakar, ya Abu Bakar, temanmu itu Muhammad. Dia mengatakan dia berangkat dari Mekah ke Palestina hanya ditempuh kembali lagi sebelum subuh. Apa kata Sayyidina Abu Bakar? Kalau memang dia yang berkata demikian, kalau memang Rasulullah yang mengucapkan yang demikian, lebih dari itu aku percaya, kata Abu Bakar. Maka itu sebabnya beliau digelar dengan Abu Bakar As-Siddiq, bapak yang segera membenarkan. Itu kelebihan Sayyidina Abu Bakar. Maka beruntung orang yang bisa mengimani Isra wal Mi'raj. Beruntung, percaya Pak, yakin kita. Nah, nanti baru diteliti. Kalau mau meneliti masalah di sana banyak sains, ilmuwan, penelitian banyak di sana. Di dalam Mi'raj diceritakan. Nah, kemudian cukup aja, kan habis modal saya. Nah, mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua orang tua kita, jiran kita, tetangga kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita semua dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan kita dikabulkan hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Ala hajiniyah wa ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Usikum wa nafsi taqallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.